Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó buli yóre. Yián tokkán Bormar zubanor DMG Media hoódde, DMG Mediar hóbor. Hás gorí DMG Mediattú te hotá bicí lamba hoiyé, añí baiththá gorí muhím hotágan onoráre buzái di, zará bami no buzó mor báiyain. Ar zará buzó onorá detail eçé fúnile buzí faribá. DMG Mediattú hoódde Amerikar maze Kula Tamokar Tuting elakar boiçókor maze de asé, Amerikaye hoiyé de, Mog bagi, Mog bagi ókkol loi de asé, Rohingyar de asé, zin giya ókkol asé, murubbi ókkol asé, itará bekkún loi Amerikaye de asé, Mog bagir loi hotábattára hoibolla, Rohingyare de asé, eçé háiddo wagaira dibolla, Arkanor zominor maze de asé, e zedún insán asé, itarare insánor nozore dekíbolla, saibolla, mani maincóre maincór nozore dekíbolla, insánore insán hísafe de asé, sai zaibolla, endilla saájjo modot goríbolla, endilla gorí Amerikaye de asé, aroz goijjé, en hoódde. Yar baade military zalem hókumote de asé, Rohingyare genocide goijjé, Rohingyare de asé, háitte maijjé, toi ehóno de asé Rohingyar Arkanor maze háiddo wagaira dibar hín de asé military hókumote bon gorí raikké. Yar baade yó háwai jahaz loi de asé itará iskul wagairar maze de asé endilla military hókumote de asé bombari gorá zari rakí diyé. Te iín de asé bekkúnor mutaallik de asé Mog bagir loi relate gorí de asé Rohingyare de asé itarar hátot dibolla ari Mogor hátot. Ó yar age de asé, Kula Tamokar de asé ziba Antonio Guterres asé, iba Bangladecor maze zaiyóre de asé, ekkán hotá hoil diba, Mog bagir loi hotá hoó gorí, hoil de hotá yián ere zode. Ó de hotá yián ere, buijjó né? Ónde gúri gari hotá ó de yián. Toi Amerikaye de asé beci sinta bábna gorer Rohingyalla, en hoiyóre eçé hoiyé de. Aró beci lamba hoiyé, añí baiththá gorí onorare hoiyé de. Toi ehón hotá buzá foredde fura Rohingya koumottú, Mog bagir loi relate gorí de asé, Rohingyare de asé, Arkanor zomin maze Mog bagir gulam banai dibolla saádde yián, Amerikar hár hotár mani yián. Te eçé báfa sinta beci gorá foredde honó zano ni, Arkanor zominor maze ze tarikot Antonio Guterres giyél, híba ye nize hoiyé, Mog bagir loi de asé, añára hotá hoiyum, boiçók goijjum, hoiyé de, ó de hotá yián ere. Hoi baade Amerikar torfóttu de asé, Amerikar de asé, dui nomboror kakuye unji cók, military kakuye unji cók de dui nomboror iba Amerikar zaiyóre Doctor Yunusor hókumotor máte háte iba loi de mocuwara gorí, itara Dhakar maze de asé adda loil, itara de asé Bangladecor maze adda loibolla buli bout itara hotábattára hoil, yar baade bana sirif hoiyé de no, itara inti military ókkol Amerikar zaiyóre de asé Mog bagir loi relate gorí Arkanor zominor maze itara hálot ókkol sai aiccí. Hotá muhím hotá óiye de yián. Arkanor zominor maze goliyóre Mog bagir fúañti Amerikaye bekkún sai aiccí eçé. Saiyóre Amerikar hímmotor baáre ói giyé goi. Tará de uggúa koridor hoiyóre de uggúa gorí félai lagil, íba uddá tará no goré. Koridor ziba goittó lagil, íba uddá no goré. Toi ehón hoódde íba yó koridor hísabe gorí félai saádde. Koridor gorí félai saár, lekin eçé Amerikar honó át no táibo, Amerikaye íbattú ín ende saájjo modot goríbo, en hoódde, yáni duniyar kanun hísabe yián gorí za forer, hoó forer hísabe en hoódde íba. Háleke Amerikar hímmotor baáre giyé goi, ó tarikor lóti Amerikaye Mog bagir fúañti zaiyóre Arkanor hálot sai aiccé, sai aiyóre Amerikaye juab di félaiye, Rohingyar murubbi ókkolore mataiyóre Amerikar maze ki hoiyé de, añára héçe tuáñrare jani mali modot gorí no faijjum, tuáñrar ham tuáñrattú gorá foribó, baki gín añára gorí faijjum, tuáñrare háiddo wagaira di faijjum, hoil de hotá uggúa. E hotá, hotá íba. E ehóno hotá yián hoódde, Mog bagir loi hotá hoó foribó, Rohingya ókkolore Mog bagir átor maze diya foribó. Hé, Mog bagire hoódde tuáñrattú itarare insánor nozore saá foribó. Eçé Kula Tamokar de asé, háiddo wagaira foóñsaibo, military beci zulum goijjé, ehóno zulum gorát asé, military de asé háwai hámela ókkol gorér iskulot oçé oçé. Hotá hín eri de. Ín hákikot hotá ki zane, Amerikaye les funot di dai, ói de hálot de ki Arkanor. Yián honó no hoór, yián de itarare hoi félaiye, zará Rohingyar murubbi ókkol mataiyóre de asé, ite hoiyé, Amerikaye itarare kúli eçé hotá hoi félaiye, hoilé yó itarare zeddúr hoiyé eddúr honó koumor muúntu ín no hoibó, no hoiyó, buijjó né, muúmikká no hoibó. Toi ítara ki gorér honó hoibó, ítara de noiya gorí hátiyar dóijje de party tulíbolla, Arkanor maze juddo jahad goríbolla, endilla goródde óibo, endilla hóbor fa zar Rohingyar murubbi íne, ín gorí honó kessú gorí no faribó, sóna gane hodún kalam fadi, ín hodún de asé unduror biyasana goillé gorí faribó, ín honó koumó sobur no goríbo, ítara noiya gorí party banai Arkanor zominor maze Mog loi lorai goríbo, yiáno no de hotá. Te ín tará kintu tará fet failíbolla tará rasta gorér deri gorók. Lekin Amerikaye hotá uáñre clear gorér dóa. Tará zibá uggwá koridor goríbo hoil, yían de asé nakam ói giyé goi. Buzón né? Toi Mog bagi ókkol yíanor maze de asé naraz dehá zadde. Kiyólla Arkanor maze zedún koum asé ítarare insánor nozore saá foribó en hoidé, héçe Rohingyar mosola yían goille goi. Toi Rohingyare insánor nozore saá dóile Rohingyare hók diya foribó. Yíanor maze Mog bagi yó naraz hísabe Mog bagi yó yían kobul no goré de óibo. Toi Amerikaye de asé yían abbar louthai hoódde, Amerikaye Arkanor zominottú dái goi, zai de goi, zai hálotore saiyóre, dái zai goi baade hotá yían neerat dewa. Ar Tuitui elakar boithokor maze kula tamakar hotá yían hoiyé, eçe uggwá zimmadare hoiyé en hoódde. Hotá buzón né? Mog bagi loi lettúe gorí Rohingya koumore Mog bagir átor maze dibolla. Buzón né? Arekkán beci muhim hotá asé. Zeto kucíc goríbo gorók goi, Amerika óite, kula tamaka óite, Mog bagi óite, Rohingya refugee zodi no zai óile hone nize faribó de ekka hoó sai. Hono duniyar hono takot asé né refugee re baijjai fagara dibolla? Hono dine no faribó. Etolla barbar hoóidde refugee ókkol, ó Rohingya maa boin baf báin ókkol, onorattú ekkán hotá buzá foribó de, refugee óile refugee, onorattú ekkán power asé de yían duniyar hono koumottú, hono super power-ottú, hono decottú nai. Yían ki hoi fare né? Onora hókolla buli katti gorí tiyom. Onora nizor juddo jihad gorí no aní moidanot zano goillé yó, hókolla buli yóre katti gorí yóre tiyom, duniyar muúntu añára hók sára no zaiyum. Ar Mog bagir átor maze añára gulam bani no zaiyum. Añárar hók añárare yom maze diyóre, Borma ók, Mog ók, añárar hók añárare yíantu diyóre niza foribó, duniyar muúntu cai cúk gorí yóre, toi añára zaiyum de. Hotá yían onorattú hoó foribó de, yían ahéri hotá. Ar bar hoóir, refugee maa boin baf báin ókkol, onora buzí farfan. Onorattú wokto ibá beci dhoóñr emtehánor wokto. Ibár maze onorattú ziyór maze asó, thambu óile thambu, yían tole tíyaiyóre, onorattú katti gorí hoi fara foribó de, rastar maze neeliyóre, benat dóriyóre hoi fara foribó de, añára hók sára yíantu no zaiyum, Moge nizale nizok, military hókumote nizale nizok, Bormaye nizale nizok, NUG nizale nizok, añárar yíantu furafuri hók zeén añárattú hári loi felaiyé, yían diyóre añára niza foribó, duniyar kula tamakar muúntu cai cúk goríyóre. Toi añára zaiyum de. En hoiyóre onorattú katti gorí tiyai ta fari fara foribó. Tiyai, tiyai fara foribó. Yían Rohingyalla kamiyab óibo de. Yían ahéri mor torfóttu message. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum.